नापि तत्त्वतो भक्ति परमानन्द प्रापनं नापि त्रिविधतापानं नाशो ब्रह्म गुरुं विना मिलत है प्रगट मोरारी जगत माही मिलत है प्रगट मोरारी जगत माही संत परम हितकारी जगत माही संत परम हितकारी जगत माही संत परम हित संत परम हित संत परम हितकारी जगत माही। T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff. Pramukh Swami Maharaj traveled all over the world, connecting with people of all ages and backgrounds. Those who were far from him did not feel the physical distance. Instead, they experienced his deep compassion, unconditional love, and constant guidance at every juncture of their life. They felt that Swami was always there and never apart from them. In this way, Pramukh Swami Maharaj became a constant inspiration and source of strength in the lives of the women devotees of the Southwest region. In 1965, 1972, 1974, 1975, 1977, 1980, 1981, 1982, 1984, 1988, 1994, 2000, 2004, 2007, 2011. Pramukh Swami Maharaj has been the ray of hope in my darkest days of my life.
મારા જીવનની એક પળમાં સ્વામીએ મને સાથ આપ્યો જ છે. In every step of my life, Swami is constantly guiding me in the right direction. Pramukh Swami Maharaj is always with me. નાની અને મોટી મારી દરેક પ્રાર્થના સ્વામીએ સ્વીકારી છે. My memories with Swami are everlasting. Even though people come and go, I know Swami is always by my side. સ્વામી એ મારા સુખના સંગાતી અને દુઃખના બેરું છે. Pramukh Swami is only a prayer away for me. મારા અંતિમ શ્વાસ સુધી હું પ્રમુખ સ્વામીને ભૂલીશ નહીં. આજે, આવતીકાલે અને હંમેશા સ્વામીશ્રી મારી સાથે જ છે. જીવનમાં ઘણા પ્રશ્ન આવે છે, ઊંચ નીચ થાય છે. આવા સમયમાં કોની પાસે જવું? The search for answers has always led to Pramukh Swami Maharaj. Whether it was his ability to melt away loneliness or his compassion, he has served as a constant anchor to calm the waves within. સ્વામી સદાય સાથે જ છે. માં મારો નાનો દીકરો હિરેન એ 6 મહિનાનો હતો ત્યારે એને મેનેન્જાઇટિસ થયેલો. તાવ સખત આવે અને પછી ખેંચ પણ આવવા માંડી. એટલે ગામમાંના જે ડૉક્ટર હતા એને બોલાવ્યા. એમણે કીધું કે એમણે ચેક કરીને કીધું કે એને બારડોલી લઈ જવો પડશે. તો અમે તરત એને સ્પેશિયાલિસ્ટ પાસે બારડોલી લઈ ગયા. અમે બધા ગભરાયેલા હતા, ખૂબ જ ચિંતામાં હતા અને બાપાને પ્રાર્થના પણ કરતા હતા. અને એકદમ જ મારા સસરાને યાદ આવ્યું કે અહીંયા નજીકમાં જ બાપા તો વિચરણમાં આવેલા છે, તો ચાલો હું જઈને બાપાના આશીર્વાદ લઈ આવું. એમ કરીને એ નીકળ્યા હોસ્પિટલેથી ને જતા હતા તે રસ્તામાં જ બાપાની ગાડી મળી ગઈ. તો મારા સસરાએ ત્યાં જઈને આશીર્વાદ માંગ્યા બાપા પાસે ગઈને, પણ બાપાએ અંદર ગાડીમાં બેસાડી દીધા. અને અમે તો વિચાર્યું પણ નહોતું કે બાપા અહીંયા આશીર્વાદ આપવા માટે આવશે, પણ મારા સસરા જોડે બાપા જ સીધા આવી ગયા હતા હોસ્પિટલમાં. અને અમે તો એકદમ સરપ્રાઈઝ થઈ ગયા ને એટલું અમને એ થયું કે બાપા એકદમ અહીંયા આવ્યા, કેવા આપણા અહોભાગ્ય હોય. ને બાપા આવીને હિરેનને પેલી માતા કેવી રીતે પોતાના દીકરાને હાથ ફેરવે એવી જ રીતે બાપાએ માથાથી પગ સુધી આખા શરીરે ધીમે ધીમે હાથ ફેરવી, ધૂન કરતાં કરતાં હાથ ફેરવ્યો. અને પછી બાપાએ પ્રસાદીનું જળ એને પીવડાવ્યું. તો 4 દિવસ પછી એ જળ એણે પીધું અને એના શરીરમાં ટક્યું પણ. અને પછી બાપાએ દૂધ માંગ્યું અને દૂધ મારા હસબન્ડ ત્યાં હતા તેને કહ્યું કે તમે આ તું પીવડાવી દે. તો મારા હસબન્ડે કહ્યું કે બાપા તમે અહીંયા આવેલા છે તો હવે તમે જ દૂધ પણ પીવડાવી દેવું. તો કોઈ પણ આનાકાની કર્યા વગર બાપાએ તરત જ દૂધ પણ હિરેનને પીવડાવી દીધું. બાપાએ આશીર્વાદ આપ્યા કે એને કંઈ પણ નહીં થાય અને બધું સારું થઈ જશે એને. પણ અમને ડૉક્ટરે કહેલું હતું કે એને કોઈ આવા જે પેશન્ટ હોય એને કોઈ પણ અંગમાં ખામી રહી જાય. પણ આજે અમે જોઈએ છીએ ને
તો હિરેનને કોઈ પણ જગ્યાએ ખામી નથી. પ્લસ આજે જે એ અમારી વચ્ચે છે ને તે કેવળ ને કેવળ સ્વામી બાપાની કૃપાથી જ છે. 1994માં અમે સ્લાઇડરમાં મૂવ થયા, ત્યાર પછી બાપા હ્યુસ્ટનમાં આવેલા. તો અમે બાપાના દર્શન માટે ગયેલા, હું મારા હસબન્ડ અને બંને દીકરાઓ. બાપાની મુલાકાત માટે એ લોકો ગયા, ત્યાં બેઠા અને બાપાએ એકદમ જ જોઈને, હિરેનને જોઈને કહ્યું કે આ શ્રદ્ધા હોસ્પિટલ વાળો એમ. તો તે વખતે પણ આપણને એવું થાય કે આપણને કેટલા બાપાએ પોતાના માનેલા છે. આજે કેટલા વર્ષો બાદ હિરેનને જોયો તો હોસ્પિટલના નામ હાથે બાપા બોલે કે શ્રદ્ધા હોસ્પિટલ વાળો, એટલે કેટલું કહેવાય એમ. બાપાને કેટલું વિચરણ કરવાનું હોય છે, કેટલા ગામોમાં વિચરણ કરે, કેટલા હરિભક્તોને મળે છે બાપાને. આટલા બધા ભીડાની વચ્ચે બાપાએ હિરેનને યાદ રાખ્યો અને હોસ્પિટલના નામ હાથે, એટલે કેટલા આપણને એમના માનેલા છે. 1988માં સ્વામીશ્રી જ્યારે પરદેશની યાત્રામાં પધાર્યા ત્યારે કેવળ સ્વામીશ્રીની કૃપાથી જ મને અને મારા પતિને એ યાત્રામાં જોડાવાનો, સેવા સમાગમનો 3 મહિના લાભ પણ ખૂબ મળતો. એમાં એકવાર એવું બન્યું કે અમે ફ્લોરિડા હતા, તો હું રસોડાની સેવામાં રોજ જઉં, પણ મને તાવ આવતો હતો એટલે હું જઈ નહોતી શકી. તો મારા પતિ દ્વારા સંતોને જાણ થઈ કે મને તાવ આવે છે, અને એ લોકોએ સ્વામીશ્રીને જાણ કરી. તો આખા દિવસનો કાર્યક્રમ તો બધો ભરચક હતો, અને રાત્રે જ્યારે સ્વામીશ્રી પોઢવા પધારવાના હતા ને એ વખતે મારા પતિ ત્યાંથી નીકળ્યા પગે લાગીને, તો સ્વામીશ્રી એમને પૂછ્યું કે તારા વાઈફને એમ કે તાવ આવે છે? તો કે હા સ્વામી તાવ આવે છે. તો કે કેવી રીતે? એટલે એમણે જણાવ્યું જે મેં કહ્યું તે પ્રમાણે, કે એમ કહે છે કે પેલો કારમાં આગળ બેસવાથી એસીનો પવન લાગે છે. કારણ કે અમારી જોડે યુવકો હતા, એટલે એ યુવકોને મારા હસબન્ડ એ લોકો પાછળ બેસતા અને હું આગળ બેસતી, એટલે સતત પેલો એસીનો પવન લાગે. અને એવામાં ઇન્ડિયામાં એસી એટલું કોમન નહોતું, એટલે એસીથી ટેવાયેલા નહોતા, એટલે એસીના પવન લાગવાથી તાવ આવતો તો એવી વાત જણાવી. પછી સ્વામીશ્રીએ શું કહ્યું કે જે અમારા મનની મૂંઝવણ હતી એ એમણે ટાળી. કે અમને એમ થતું હતું કે આ દેશમાં બધા નવા, એટલે અમારે કોઈ જોડે એટલો બધો પરિચય ના હોય, એટલે એમ થાય કે આપણાથી કહેવાય કે ન કહેવાય એસી બંધ કરવાનું કે ધીમું કરવાનું, એટલે અમે બોલતા નહોતા. તો સ્વામીશ્રીએ જાણે અંતર્યામી પણ એમ કહ્યું કે એમાં વાંધો નહીં, આપણાથી વાત કરાય કે આ એસી ઓછું કરો કે બંધ કરો, અને એમ કે ધ્યાન રાખો, એમ કે એમ કરીને આશીર્વાદ આપ્યા. અને પછી મારા પતિ જ્યારે ઘરે આવ્યા, એટલે મારા ઉતારા પર, અને ત્યાં મને આ વાત કરી, ત્યારે સ્વામીશ્રીનો એક પિતા તુલ્ય આવો આત્મીયતા ભર્યો, લાગણી ભર્યો જે વ્યવહાર હતો એ જોઈને મારા અંતરમાં એટલો બધો આમ મને કૃતજ્ઞતા આમ અનુભવાઈ, અને હું સ્વામીશ્રીને મનોમન વંદન કરવા લાગી. પણ વાત આટલેથી ન અટકી. પાછું સવારે મને થોડો તાવ તો હતો જ, એટલે એ વખતે સાઇટ સીઈંગ માટે જવાનું હતું. તો મારા પતિ ના પાડતા હતા કે નથી જવું મારે. તો પણ મેં કહ્યું કે ના ના તમે જાઓ, ફરી આપણે ક્યારે અહીંયા આવીએ, એટલે તમે જઈ આવો. એટલે જવા તૈયાર થયા, અને હું તો જઈ શકું એમ હતી ને, એટલે હું આરામ કરતી હતી ત્યાં, અને એ નીકળ્યા ત્યાં આગળ. તો ત્યાં ઉતારે પહોંચ્યા ત્યારે સ્વામીશ્રી ત્યાં જ હતા, એટલે સ્વામીશ્રી એમને જોયા એટલે બોલાવ્યા, અને કે શું થયું? એટલે કે સ્વામી હું આ રીતે મારા વાઈફને થોડુંક છે તાવ ને ઘરે આરામ કરે છે ને હું સાઇટ સીઈંગ માટે જાઉં છું. તો સ્વામીશ્રીએ એકદમ જ એ વખતે પણ એટલી બધી કાળજી લીધી કે આપણને ખ્યાલમાં પણ ન આવે. સ્વામીશ્રી કે જો આ પારકો દેશ છે, અને કોઈકના ઘરે આરામ કરે છે, પણ એને કંઈક જોઈતું કરતું હોય કે એને કંઈ તકલીફ થાય તો એને કહેતા મૂંઝવણ થાય. તો તું જોડે હોય તો એને સારું પડે. તો તું એક કામ કર, તું ઘરે જા અને એનું ધ્યાન રાખ, એમ કે એને કંઈ કામ હોય તો તને કહી શકે, એટલે તું ઘરે જા. અને પછી એ ઘરે આવ્યા અને મને આ વાત કરી, તો મને બહુ જ નવાઈ લાગી. મેં કીધું સ્વામીશ્રી કેટલું બધું ઊંડું વિચારી શકે છે અને કેટલી બધી કાળજી લઈ શકે છે. મારું અંતર આમ એકદમ જાણે આંખમાં મારા આંસુ આવી ગયા, અંતરમાં મને દ્રવી ઉઠી. હું મેં કીધું સ્વામી અમે તો એક સામાન્ય હરિભક્ત, ક્યાં આપ પૂર્ણ પુરુષોત્તમ નારાયણના ધારક સંત, અને અમે સાવ સામાન્ય હરિભક્તો, તમે અમારી આટલી બધી કાળજી કરો. એમ અંતરમાં એટલો બધો અહોભાવ ઉઠ્યો સ્વામીશ્રી પ્રત્યે. અને સ્વામીશ્રીનો જે આ ગુણ, કે એમ થયું કે આપણા સમાજમાં એક રૂઢ થયેલું છે કે પત્ની પતિની સેવા કરે,
પણ પતિએ પણ પત્નીની સેવા કરવી જોઈએ, એની કાળજી લેવી જોઈએ. એ આખી જે ભાવના, એ કેટલી બધી ઉચ્ચ ભાવના છે એ સ્વામીશ્રીએ દર્શાવી. એટલે સ્વામીશ્રીએ અહીંયા એવી ભાવના પ્રદર્શિત કરી કે પતિ અને પત્ની બંને સમાન છે. પત્નીએ પતિની સેવા કરવી જોઈએ, એ જ રીતે પતિએ પણ પત્નીની સેવા કરવી જોઈએ અને એનું ધ્યાન રાખવું જોઈએ. સ્વામીશ્રીના આમ જોઈએ તો ઉચ્ચ અને આધુનિક વિચારો કહેવાય કે સ્વામીશ્રીને મન તો કોઈ ભેદભાવ નથી. અને સ્વામીશ્રી આટલું બધું એમ લાગે કે સ્ત્રીઓથી દૂર રહે છે તો ઘણાને એમ થાય કે ભાઈ સ્ત્રીઓ પ્રત્યે આટલી બધી માન સન્માનની લાગણી એમનામાં હશે કે નહીં એવું લાગે, પણ ખરેખર સ્વામીશ્રી સ્ત્રીઓ પ્રત્યે પણ સન્માનની લાગણીથી જુએ છે એવો અનુભવ આ પ્રસંગ દ્વારા થયો. I went to college in College Station at Texas A&M University, and that is 3.5 hours away from home for me. In college, I felt like I was on my own for a second there because I was a freshman, so making new friends, learning about the atmosphere, learning about classes and responsibility. And I think in the mix of all those things and in the plethora of new things that I had to get accustomed to, the one thing that was constant was having Swami there with me. In college, I had a murti of Bapa in my bedroom, where it's a picture of Swami with his right hand up giving Ashirvad, and a mogra no har that goes all the way down to his feet. And that murti is very special to me because it was all the way at the top of the wall, and I'd put it there. So every morning when I'd wake up, I'd see it, and whenever I went to bed, I would see him as well. Whenever it was hard to talk about what was going on in college, or whether something was stressing me out, or if I didn't get a chance to talk to my family that way, I feel like I would be able to reverberate back to Swami as somebody that was always there, no matter the distance, no matter what physical city I was in. It didn't make a difference. The same way that a person comes home from a long day and sees their family or sees whoever, the people around them at home. In the same way, I would come home and my first family member was Swami. The first friend that I confided in was him, because as soon as I opened my bedroom door, before I even put my backpack down, I would see his murti in the background waiting for me, and that he was always going to be there no matter what. Little did I know that Swami, one person per se, could take the place of all of them and more, and still make me feel that same connection. Anytime I had a question about school or work or anything, I would talk to Swami, and then I'd open the Vachanamrut, and it was as if he was picking which Vachanamrut to open to, and it would be that Vachanamrut specifically would just answer the exact question that I had in mind, whether it was about how to go about planning out my career, or how to go about moving to a different city, or learning new tasks along the way, how to be more of an adult. What's special is the connection that we make with our heart, because that supersedes miles and miles of distance, and I think that's what makes it really special. I like to recall Bapa and make sure that I remember that he's always with me through those challenges and to overcome them. And one in particular that stands out in terms of my challenges was going to law school. And so I thought to myself, what can I do to make sure that I don't feel alone? Just thinking back to that time when I was sitting in the auditorium at orientation. And so the next day for my cubicle, I brought a murti of Bapa. And it's a small, probably 2x2 murti, and in the murti, Pramukh Swami is looking to Maharaj. And I taped it up into my cubicle. And I taped it such a way that if I was reading and my head was down, if I ever looked up, that was the very first thing that I would see. And what that does for me is that it just is a simple reminder of a connection that I have with Bapa. Just as Bapa is looking to Maharaj, I should remember that I look to Bapa in those times of loneliness, and remember, actually, Bapa's always with me. I need to make sure that I don't let myself fall into a pit of anxiety or loneliness, and think to his example and understand that Bapa got me to this point, and Bapa will keep
keep me going forward beyond this point. And so I remember one day while preparing for my first law school exam, I woke up early, I opened all the blinds in my apartment, and I sat down at my desk. And my desk faced a wall so that I wouldn't be distracted by anything else in my apartment. And I just sat there and I studied. And I was reading, and I think at one point I just decided to look up. I think I heard a sound behind me, and I looked up and I turned around, and like I mentioned, the blinds were open, and I realized it was dark outside. The whole day had passed. All that's staring back at me is my own reflection. And that image is quite jarring because you're sitting there It was simply a reflection of me at my desk, and I was slumped over. I could see the fatigue in my face, and it was quite a jarring image because it was just a physical reminder in that moment of how lonely I was. I lived by myself. I didn't have any other friends going through law school, and I felt the pressure that I had to excel and do well. And all of that can add to my personal inclination to feel anxious and experience self-doubt. And so I get up from my desk to go close the blind. And in my field of view comes my Gur Mandir. And within my Gur Mandir, I have a murti of Pramukh Swami, but I have a picture of Pramukh Swami where he's about to shoot a basketball. It's a very natural picture. And in that moment, I just stopped as I was walking, and I just stared at the picture. And I thought, Bapa has the weight of the Sanstha on his shoulders. He has Kata, he has Seva, he has his hectic Vitran schedule, and then the entire administrative burden of this international mega organization. And yet in that moment, he's so carefree. It's such a lighthearted, beautiful picture of Bapa. And so I use that lesson from just Bapa's numerous examples of the difficulties he's faced in building this international organization and making BAPS what it is, to just, in a simple way, incorporate it in my life and take inspiration from that for purposes of this exam. Try to leave the stress away. If I do my part, and I am studying and doing my best, and I remember that Maharaj and Swami are with me, then I can go with that, because Bapa's going to be with me. He won't ever abandon me. So long as I remember him, he'll stay with me. Because I think Bapa's love and Pramukh Swami's love is universal in that. It doesn't matter what I'm going through or what anyone else is going through. That is the power of who Bapa was and is. So on December the 7th, 2015, my husband and I went to my doctor's appointment, and it was during a weekday. And we were there because we were going to get to see a sonogram of our baby. Our doctor came in, and he looked at me and he said, I'm really sorry, I have some bad news to share with you. And I just kind of looked at him, and my husband looked at him, and he said, unfortunately, this pregnancy is going to have to be terminated because it is ectopic, meaning that the babies, we found out very early on that it was multiple, were going to be, were not growing where they were supposed to grow. And about a month and a half later of having to continuously do this thing and going through multiple rounds of medications to help ensure that everything's out of my system, we decided to write Swami at that point in time. I felt like I needed to tell him exactly what happened. For us, Pramukh Swami Maharaj has been there for my husband and I throughout our any major decisions, from performing our engagement to giving us Ashirwad for our wedding to Ashirwad to buy a house, just every major milestone of our life, he has been there all along the way. So it was just natural for us to write to Swami and tell him what happened, because we felt like we needed to. And I've also always believed my guru is my friend, right? My guru is my father, my mother, and so I need to tell him what happened. Every single letter he wrote back, just same message, I'm praying for your family, I'm praying for your wife's well-being, for her health, and for you guys to find peace. And so
that was really touching, because even though he's thousands of miles away, he doesn't know who I am. He's never met me personally. He still took the time out to pray for me. Years later, my pregnancy, because of my medical history, was extremely high risk, and Swami took care of us the entire time, from helping us pick which providers to see. From the beginning, Swami instructed us to start seeing specialists as soon as we found out, and helping us select every single specialist we had to see, to procedures I had to have done while I was pregnant with Anik, with my son, all the way until the very end when Anik was born. Swami Shri named him Anik. Just every single letter, every single phone conversation, Swami Shri always mentioned that I am here for you, I am with you. You know, to find a guru who prays for his Sishya is just almost impossible in this day and age. I can't say enough as to what Swami Shri has done for me, and I pray that all of the compassion and the empathy he showed me during all of those years, I can also imbibe in my life and show to others as well, from all the lessons that I learned. જ્યાં સ્વામીનો સાથ છે ત્યાં નાત, જાત, સમય કે સંજોગો કોઈનું જોર નથી. Pramukh Swami Maharaj has traversed great lengths to provide strength and courage to young and old as they navigate many of life's critical moments. Swami મારી જીવન દોરી છે. બે 2011 મને પાર્કિન્સન ડિસીઝ ડાયગ્નોસિસ થયો. ત્યાર પછી ડૉક્ટરે મને દવા લેવાની સલાહ આપી, પણ પાર્કિન્સનની દવાથી બહુ સાઈડ ઇફેક્ટ આવે છે એવું મને ખબર હતી, એટલે મને લેવું નથી દવા. પણ 2013 ના છૂટકે દવા શરૂ કરી. પછી મારાથી એક દિવસ અચાનક 2 વખત દવા લેવાઈ ગઈ. એ વખતે હું જોબ પર હતી ને બીજી દવા લેવાઈ ગઈ હતી, ત્યારે મને સખત ત્યાં વોમિટ થવા માંડ્યું. નોશિયા જેવું ફીલ થાય ને લેવાય છે. પછી મેં મારા ઘરથી બોલાવ્યા, એટલે મારા હસબન્ડ આવીને મેં લઈ ગયા. પણ ઘરે જઈને વધારે તબિયત બગડી ગઈ, મારા દાંત ભીડાઈ ગયા અને આખા શરીરે ઠંડી વ્યાપી ગઈ, ખૂબ જ કોલ્ડ શરીર થઈ ગયું. તે વખતે પછી મેં 911 કરીને મને લઈ જવી પડી હોસ્પિટલ, ને ત્યાં હું ગઈ. ત્યાર પછી મારા વધારે થઈ ગયું અને એકદમ પગેથી લઈને ઠંડુ ફ્રીજ થવા માંડ્યું. તો મારા કેર સુધી બધું જાણ કે કંઈ છે જ નહીં મારા શરીર પર એવું લાગ્યું. એટલે મને થયું કે હવે મારા હાર્ટ સુધી ઠંડુ બધી ફ્રીજ થઈ જશે તો હું રહીશ નહીં, હવે બચીશ નહીં. એટલે મને થયું કે હવે નહીં બચું તો મારા સામે મારે સ્મૃતિ કરી લેવી જોઈએ. એટલે મને એ વખતે મેં મારા સાસુની પણ માફી માંગી કે મને મારી ભૂલચૂક જીવનમાં થયો, માફ કરજો મને. મારા પતિની ને દીકરાની માફી માંગી, તે હાજર હતા તે મારી સાથે. બધાની માફી માંગી લીધી ને એકદમ હું સ્વામીની સ્મૃતિમાં જોડી ગઈ. મારા સ્વામીને પ્રાર્થના કરવા લાગી, મને અક્ષરધામમાં લઈ જજો, મને કોઈ માયામાં તમે અટવાવશો નહીં, મને કોઈ તમે સિદ્ધિઓમાં લેવાવશો નહીં, મને સીધા તમે અક્ષરધામમાં લઈ જજો. પણ એ જ અવસ્થાની અંદર યર્ધ મૂર્છા અવસ્થા જેવી હતી અને
બળી સપનામાં સ્વામીએ મને દર્શન આપીને કહ્યું કે તમે તારે તો સેવા કરવાની છે, જવાનું નથી, સેવા કરવાની છે, તો ઘણી સેવા બાકી છે એમ મને 2-3 વાર સપનામાં સ્વામીએ કહ્યું. અને ત્યાર પછી હું સાજી થઈ ગઈ અને પાછી ઘરે આવી. ત્યાર પછી તો એ સ્મૃતિમાં રહેતું હતું મારી સેવા જ કરવી છે અને હું સેવામાં પાછી જોડાઈ ગઈ. પાર્કિન્સનને તો મેં ક્યાંય લડી દીધું, માથા પર સવાર થવા દીધું નહીં અને સેવા જ. સપનામાં જે સ્વામીશ્રી મને અનુભૂતિ કરાવી કે સેવા એ જ જીવન છે. તો સેવા થકી જ મને બધું જ મળ્યું છે. ભક્તિ મળી છે, આનંદ મનમાં મળ્યું છે, સ્વરૂપ ઓળખાયું છે. એટલે સેવા થકી જ બધું મને પ્રાપ્ત થયું છે. તેમ સેવા તો જેમ માછલીનું જીવન પાણી છે એમ સેવા એ તો જીવન છે. સેવા વગર તો રહી શકાય જ નહીં. અને મારી પણ ભગવાનને પ્રાર્થના છે કે અંતિમ શ્વાસ સુધી હું સેવા કરી શકું. નવેમ્બર મંથમાં જ્યારે જોરદાર બધી સેવાની તૈયારીઓ ચાલતી હતી અને બધા હરિભક્તો આજુબાજુના ટાઉનમાંથી સેન એન્ટોનિયો છે, ઓસ્ટિન છે, હ્યુસ્ટન છે, બધેથી જ બધા બહુ જ સેવા કરવા પણ આવતા હતા. તો મંદિરમાં તો જોરદાર સેવા ચાલતી હતી કારણ કે નેક્સ્ટ મંથ ડિસેમ્બરમાં તો પ્રતિષ્ઠા હતી. એ વખતે આઈ વોઝ જસ્ટ 27 year old અને ઋષિ વોઝ અબાઉટ 3 months old. શિખા પણ નાની હતી અને એકદમ જ આફ્ટરનૂનમાં હું ઋષિને એમ બસ આમ સુવાડતી હતી અને એની સાથે હું જાડી પડી અને પછી તો મને બહુ જ દુખાવો ચાલુ થયો. બહુ જ એટલે આમ અનબેરેબલ, એકદમ માથામાં એટલું બધું દુખવા માંડ્યું. તો આમ નોઝિયા ફીલ થાય ને આમ એવું થાય કે જાણે હમણાં જ જીવ જતો જ રહેશે. આમ એટલું બધું એક્સ્ટ્રીમલી પેઇન ચાલુ થઈ ગયો મને. તો પછી મને એમ થયું કે લાવ હું મારા ડૉક્ટરને તો ફોન કરું. તો મેં ડૉક્ટરને ફોન કર્યો. પછી મેં કહ્યું કે મને આવું થાય છે. તો ડૉક્ટર કહે કે એક કામ કર, તું 911 કરી અને સીધી ઇમરજન્સીમાં જતી રહે. પછી રિપોર્ટમાં ડાયગ્નોઝ થયું કે યુ હેવ અ બ્રેઇન ટ્યુમર. Oh my God. At that moment I was shocked. શું કરવું કશી જ ખબર નહોતી પડતી. I was just start crying. પણ મનમાં તો એટલું તો હતું જ કે બાપા આપણી સાથે છે. મનોમન મેં પ્રાર્થના ચાલુ કરી બાપાને કે બાપા તમારું કાર્ય છે અને આવી રીતે મને માથું દુખવાનું ચાલુ થયું છે ને આવું મોટું વિઘ્ન આવ્યું છે. હવે તમે જ રક્ષા કરશો. જેમ જેમ હું પ્રાર્થના કરતી ગઈ એમ મને મારા મનમાં બળ ને હિંમત બધું જ મારે મળતું ગયું. થોડી થોડી હું સ્ટ્રોંગ પણ થતી ગઈ. પછી મારા હસબન્ડ કહે કે આપણે બાપાને ફોન કરીએ. એ વખતે બાપા રાજકોટમાં હતા. એમની જન્મજયંતિ હતી. બાપાને પોતાને પણ 102 ડિગ્રી તાવ હતો. પણ છતાં પણ એમણે અમારો ફોન આન્સર કર્યો. બધી વિગત સાંભળી. આશીર્વાદ છે, બધું સારું થઈ જશે. પ્રતિષ્ઠા પણ ધામધૂમથી થઈ જશે. છતાં પણ તારા વાઈફને એકવાર તું પૂછી લે. જ્યારે હોસ્પિટલની રૂમમાં મને મારા હસબન્ડ મને પૂછવા આવ્યા કે જીજ્ઞા બાપા સાથે વાત થઈ ગઈ છે, બાપાએ ફોનમાં આવી રીતના આશીર્વાદ આપ્યા છે. બાપાએ સાથે સાથે એ પણ કહ્યું છે કે તું તારા વાઈફને એકવાર પૂછી લે. ત્યારે તો બહુ જ નવાઈ લાગી હતી કે ખરેખર આટલી મોટી સંસ્થાના પ્રમુખ કે જેને લાખો કરોડો લોકો એમના ફોલોઅર્સ એમને વંદન કરે અને એ સ્વામી આપણને કહે છે કે મારા હસબન્ડને કહે છે કે તારા વાઈફને પૂછી લે. તો આટલા મોટી સંસ્થાના પ્રમુખ એ આપણા જેવી નાની વ્યક્તિ કે એક નાના ગામમાં મંદિર કરવાનું હતું અને આપણે તો ખાલી એક સેવા કરતા હતા, બસ નાની મોટી જે મળે. પછી મારા હસબન્ડ મને આવીને કહે કે બાપાએ આવી રીતે કહ્યું છે, બધા મોટા વડીલ સંતોને પણ આપણે વાત કરી છે, તો જો તારી ઈચ્છા હોય તો આપણે મૂર્તિ પ્રતિષ્ઠા કરીએ, નહીં તો પછી આપણે બંધ રાખીએ, પછી ફરી
એની ડેટ આપી દઈશું. પણ મેં ના પાડી કે ના, બાપાના વચનમાં વિશ્વાસ હતો. બાપાએ કહ્યું છે કે આશીર્વાદ છે, બધું સારું થઈ જશે, બસ બધું સારું જ થઈ જશે. આપણે મૂર્તિ પ્રતિષ્ઠાનું કાર્ય આગળ જેમ થાય છે એમ કરો, બસ. સ્વામી જરા પણ આપણાથી દૂર નથી. 2016માં અમે લગ્ન પ્રસંગે ફ્લોરિડા ગયા હતા અને we decided to take an extended vacation to Key West અને ત્યાં adventurous trip માટે jet ski trip લીધેલી. And at that time it was May 6, 2016. I got T-boned by another jet ski and I got thrown off the jet ski, and at that time I had multiple fractures, lacerated lungs, liver, and a lot of blood loss. And there was no one around me to help. And તે વખતે instantly મને દ્રૌપદીનો પ્રસંગ યાદ આવ્યો કે દ્રૌપદીએ બધા પાસે મદદ માંગી અને જેની પાસે માંગવાની હતી એને છેલ્લે યાદ કર્યા. અને અમેઝિંગલી ઇન્સ્ટન્ટલી ઇનિશિયલી મેં મારા બળથી તરવાનો ટ્રાય કર્યો, પણ મારું બળ ચાલ્યું નહીં, કારણ કે મારા હાથ તૂટી ગયેલા, પગ તૂટી ગયેલા અને I wasn't able to float myself. એટલે મેં બાપાને યાદ કર્યા અને દિવ્ય સ્વરૂપે બાપાએ દર્શન દીધા અને I started floating. And eventually help arrived and they had to fly me to Miami Jackson Memorial Hospital, and there I was in ICU for 2 weeks. And ICU I was going in and out of coma, and at that time again બાપાએ દિવ્ય સ્વરૂપે દર્શન દીધા અને કોમામાં હતી તેથી મને બીજું કશું જ યાદ નથી, પણ આ સ્મૃતિ કાયમ મારી પાસે રહેશે કે જે નાનપણમાં બાપાએ પોટલું ઉચકીને મેં જોયેલા એ જ યંગ બાપા એ દર્શન દીધા દિવ્ય સ્વરૂપે. અને I was in the hospital for a month and I came back home to Colorado, and it took me about 6 months to recover. The thing is, આપણે એમ જાણીએ કે બાપા સારંગપુર હતા તે વખતે, પણ બાપા હંમેશા આપણી જોડે જ હોય છે અને જોડે કરતા પણ આપણા કરતા 2 ડગલા આગળ હોય છે આપણા માટે, કે બાપા આપણા માટે કેટલું બધું કરે છે દિવ્ય સ્વરૂપે. ફોન ઉપર ગમે ત્યારે આપણે જરૂર પડે બાપાની તો આપણે બાપાને પ્રાર્થના કરીએ, ખરા દિલથી કરેલી પ્રાર્થના બાપા હંમેશા સાંભળે છે. મારા પ્રીવિયસ મેરેજમાં મને બહુ તકલીફ હતી અને બહુ વખતથી મને એમ થતું હતું કે હું છૂટી થઈ જાઉં. છોકરાઓને પણ બહુ તકલીફ હતી, એટલે પછી મેં નક્કી જ કરેલું હતું આમ તો મનની અંદર કે હવે ઇન્ડિપેન્ડન્ટ થઈ જાઉં. અને પછી ત્યારે મેં બાપાને કાગળ લખેલો, તો બાપાએ મને બહુ સરસ ઇન્સ્ટ્રક્શન્સ નહીં પણ ફાધર તરીકે એમણે મને સલાહ આપેલી કે તમે શાંતિથી છૂટું થઈ જાજો, તકલીફ પડશે પણ સહન કરી લેજો અને છોકરાઓને તમે મંદિરમાં આવજો અને અમે તમારી સાથે છીએ. એના ઉપરથી મને બહુ કરેજ મળેલું, કારણ કે ત્યારે બહુ સપોર્ટ નહોતો મને. પછી થોડાક વર્ષો પછી અમારી લાઈફમાં મહેશ આવ્યા, તો એમણે મને પૂછ્યું કે લગ્નની માટે, તો ત્યારે મેં એમને કહ્યું કે ના, મારી કંઈ બહુ એવી ઈચ્છા નથી, પણ પ્રમુખ સ્વામી, મારા ગુરુ પ્રમુખ સ્વામી છે, એમને પૂછ તો જ હું આ પાડું. તો ત્યારે એવું થયું કે એવામાં જ અચાનક જ પ્રમુખ સ્વામી અહીંયા આવ્યા. એમનો એકચ્યુઅલી સ્કેડ્યુલ નહોતો અહીંયા આવવાનો, પણ અહીંથી શિકાગો ગયેલા સ્વામી.
શિકાગો ગયા ને પછી અચાનક જ એમને એન્જિયોગ્રામ કરવાનું થયું, તો ફરી પાછા આવ્યા હ્યુસ્ટનમાં. તો ત્યારે જ મહેશ લંડનથી આવેલા. તો પછી મેં નીલકંઠભાઈને વાત કરી કે તમ બાપાને મળાવશો મહેશને, અને આવી રીતે વાત છે અને તમે એમને પૂછવું છે. તો નીલકંઠભાઈ કહ્યું કે હા, હું એરેન્જમેન્ટ કરી આપીશ. ઘણો સપોર્ટ આપ્યો એમણે મને. પછી મહેશે તો કોઈ દિવસે મંદિરમાં આવ્યા જ નહોતા, કોઈ મંદિરમાં નહોતા આવ્યા. ગુજરાતી બોલતા નહોતા, ઇંગ્લિશ લગભગ બોલે, થોડું ઘણું હિન્દી આવડતું હતું. એને આમ જરા અચકાતા હતા કે હું આવું ના આવું, પણ કોણ જાણે મહારાજે એનામાં શક્તિ આપી તો આવ્યા. પછી પૂજામાં બાપાએ પૂજા કરતા હતા અને એ આવ્યા એમના ઇંગ્લિશ ફ્રેન્ડ્સ સાથે. અને નીલકંઠભાઈ પછી પૂજા પતી ગઈ ને એટલે એમને બોલાવીને લઈ ગયા સ્ટેજ ઉપર, એ આપણા જૂના હરિમંદિરમાં જ. અને અમે બધા ઓડિયન્સમાં હતા. અને પછી બાપાને ઇન્ટ્રોડ્યુસ કરાવ્યા કે આ મહેશ છે ને મારી બેન માટે પૂછાવડાવે છે. હજુ તો સેન્ટેન્સ ફિનિશ કર્યો તે પહેલાં જ બાપાએ એનો હાથ પકડી લીધો અને કહ્યું કે અમે તમને રજા આપીએ છીએ. અને હિન્દીમાં વાત કરવા માંડ્યા બાપા, ગુજરાતીમાં નહીં, હિન્દીમાં જ. અને બાપાએ એને કહ્યું કે હું તને મારી દીકરી આપું છું, પણ તમારે ધ્યાન રાખવાનું છે એનું, અને એના છોકરાઓનું ધ્યાન રાખવાનું છે. મંદિરમાં આવજો. અને બીજી બધી ઇન્સ્ટ્રક્શન્સ આપી. 2 દિવસ પછી અમારે કોર્ટમાં જવાનું હતું, તો ત્યારે બાપાએ કહેલું મહેશને કે જતાં પહેલાં ફરી પાછા આવજો અહીંયા મંદિરે. અને મંદિરે આવ્યા અને પછી બાપાએ કહ્યું અમારી સાથે તમે નાસ્તો કરવા ચાલો. તો ત્યાં એમને બાપા સાથે નાસ્તો કર્યો. પછી બાપાએ નાળિયેર આપ્યું એને અને ફૂલ આપ્યું કે આ તમે તમારા એમને આપી દેજો અને પછી જજો કોર્ટ હાઉસમાં તમે. કે બાપાએ એ ટાઈમે મારા ફાધર તરીકે, મારી સપોર્ટર તરીકે, ધ્યાન રાખતી તરીકે, બાપા દૂર હતા પણ દૂર નથી. મારા માટે તો ત્યાં જ હતા. અને જે મારા મનમાં હતું ને એ બધું જ બરાબર બાપાએ મહેશને ઇન્સ્ટ્રક્શન્સ આપેલા અને મને પ્રોટેક્ટ કરેલી, છોકરાઓને પ્રોટેક્ટ કરેલા. અને ત્યાર પછી તો અમે જે કંઈ એમને કહેલું એ અમે ફોલો કરીએ છીએ. Bapa's Antaryami Panu, he sent a guy for me to see for my marriage, my second marriage. So then I thought, Bapa really cares for me. And so the next guy was my husband, who is now Piyush Patel. He sent through Harshad Kaka from Philadelphia or Pittsburgh. So I said yes to Piyush. Because I was married before his parents, and they didn't want us to get married, right? And I'm older than my husband as well. So they said, no, this isn't going to work. So Piyush came to Bapa and said, okay, my parents are saying no. Bapa would sit with him at the Edison Mandir, which used to be a warehouse, would sit with him and explain to him, I know the family, I know everything about that family and how and what has happened. He would explain all this to my husband. Not once, not twice, at least 3, 4, 5 times. So Bapa from Canada went to London, and he asked for Piyush at first to talk to him again. Again he said, I know the family, you don't need to worry. Bena agi pachi thai to any responsibility ame laye che. So Bapa asked Piyush, get your father here and I'll talk to him. And so Bapa talked to Piyush, brought his dad, talked to Piyush and his dad and said, everything is fine, you go ahead and agree. The boy wants to marry girl wants to marry boy, let's do this. So dad got convinced, everything was okay. We got a call, Bapa called my brother on Wednesday the 11th
and said, I am leaving on the 17th of September, and this marriage is to happen before I leave. So, Bapa kasun tayari nathi. My brother, he's now having emotional, because dad's not there, mom's a widow. How are we going to handle all of this? So my brother said કે બાપા કશું તૈયારી નથી કે અમે બેઠા છે અહીંયા બધું જ અહીંયા થઈ જશે. I got my mehndi done the Thursday night. Friday the 13th, my brother and I flew out to London. My brother went to see Bapa. Bapa had set everything from A to Z. He had to do zero. We didn't have to worry about where the venue was going to be, what the food was going to be. We didn't have to worry about a single thing. Where Ghanshyam Maharaj at the mandir in London stands now, that was the spot of my mandal. That's where we got married. 16th September, we got married. Bapa left on that very next day on the 17th. My life is, he's taken care of me. Every difficult situation in my life, Papa's been there for me. I go to his murti, he knows. He's antaryami panu. He knows what difficulties I go through. And my answers come. However they come, through whoever, a person, a family member, but my answers come. प्रभुपद प्रगट करावत प्रीति प्रभुपद प्रगट करावत प्रीति भरम मिटावत भारी भरम मिटावत भारी जगत माही संत परम हितकारी. સાચું શિક્ષણ એટલે પોતાના સ્વરૂપની પારખ ને પોતાની ખામીની ઓળખ અને અંતે પોતાની જાતમાં સુધારો. Through Pramukh Swami Maharaj's actions, teachings, and lessons, innumerable devotees, whether male or female, have been brought to a path of spiritual enlightenment. સ્વામી સાચો માર્ગ બતાવે છે. I remember when I was a B3 or K1, Swami Shri was in Houston and he was giving a pravachan about laziness, and he was so adamant about it, as though we didn't have a choice, like aras karvu j nathi. And that's something that's always stuck with me. In anything I do or don't want to do, for that matter, I always remember that moment, that teaching, and make sure I introspect and understand whether it's laziness that's stopping me or something else. And I remember around 2011, I was applying to grad school, and it was one of those decisions that was monumental because I already had a career and I already had a great job, but it was also something that I knew that I could maybe not do so well if I didn't put all the effort into. But I remembered Swami's teachings when I was studying for the GRE, which was a relatively mundane task, or filling out my applications, which was quite a long process. And I kept remembering, don't be lazy, you must excel at this. And when the decision finally came and I got into the program I did and the school I wanted to, I wasn't just happy about the outcome, it was the process. It was knowing that I did everything I could and kept Swami's teachings in mind that made it worthwhile. I was 6 and it was in Bochasan. I saw him coming down the elevator after darshan, and I remember my mom picking me up, and even though there was so much noise around me
It felt like Swami Shri and I had this instant connection. After that day, I realized the importance of having that Jordan with Swami. After coming back from India, I remember understanding why it is that I do puja. And then I remembered how Bapa always told us that he would be with us always. And so every day in my puja, I always mentally picture Bapa next to me. I keep a constant connection with Swami Shri by having murtis around my room and my desk. Whenever I see Pramukh Swami Maharaj in my room in a murti that I have an intentional trigger around me where I can remember the darshan that I had in Bochasan and connect it to my everyday life by remembering Swami Shri throughout my day. I remember all the hand gestures that he made and how calm and peaceful he was. So Swami is always with me, even though he's physically distant. I feel like emotionally and mentally, he is always with me. બહુ જ પ્રસાદીની મૂર્તિ છે અને મારા ઘર મંદિરમાં છે અને આ મૂર્તિની સેવા કરવાનો મને જે તક મળી છે એ મારા બહુ જ મોટા અહોભાગ્ય છે. સ્વામીને મેં આ મૂર્તિના દર્શન કરતા ન્યુયોર્કમાં જોયા હતા અને સ્વામી શ્રી જ્યારે આના દર્શન કરે ત્યારે લાગે કે એ જોતા હોય સાક્ષાત ભગવાનને જોતા હોય ને તેવા દર્શન કરે અને એમ લાગે કે મને એટલે જ નિયમિતતા આ આહ્નિકમાં મારી આવી. આમ સમગ્ર દિવસ દરમિયાન આમ ડિફરન્ટ આહ્નિક દ્વારા મને સ્વામીની કોન્સ્ટન્ટ સ્મૃતિ થાય. My Jordan with Pramukh Swami Maharaj started in 2007 when the Mandir Mahotsav happened in Austin. Since 2007, I had never physically gotten darshan of Pramukh Swami Maharaj or been able to build a personal connection with him, but I still felt that by coming to Sabha and learning about what satsang is and how we can incorporate it into our daily lives, I was able to further my growth. In Sabhas, we always learned the importance of listening to Katha, why we should do Seva, how we do Seva, and how we can make other Haribhaktos prasangs our prasangs. And from that, I was able to use these different prasangs that I learned about different Haribhaktos, how they were able to build a connection with satsang and with Pramukh Swami Maharaj. I was able to use that to build my own connection in satsang with Swami. In 2013, when we had our national convention, it was my first time attending. During this convention, we were able to get Pramukh Swami Maharaj's live darshan, and this was an incredible experience, and everyone felt that he was there with us. During this convention, we also were given a Manani Manko, which signifies that we are Swami Shri's Manko, and I'm able to do this Smruti every day in my puja. During this convention, we were able to learn about how we can incorporate satsang into our daily lives and how we can use all these prasangs that we know about Pramukh Swami Maharaj and invite it more into our lives every day. In this day and age, we have so many ways that we can feel like we are present or we are next to Swami Shri, whether it be our Guru Hari Darshan videos, different satsang reading that we do, or just talking to fellow Haribhaktos about experiences that they had. And I feel like with that, it takes away the distance and it takes away that feeling that we are far away, but when in reality we're very close. For me, reading has always been something I'm inclined towards anyway. It feels like that time where I'm in solitude and there's a lot of contemplative reading. So satsang reading is something I've always gravitated to. And I find that that's a time when, even though they're just words on a paper, as I read them and I contemplate on them, it's like Swami Bapa conversing with me, like we're having a conversation and it's just me and him. So that's always been a way in which I connect to him, no matter how far he is. In fact, even in my formative years, again in undergraduates at Northwestern,
being in that lonely dorm room, late nights when you feel a little bit defeated. It does get lonely, especially in a new country for me. And in those days, I was reading Vachanamrit very regularly because I found that in the Vachanamrit, I found very practical teachings and very words of wisdom that really resonated with me. It felt like whenever I read them, Swami Baba was talking to me, and I wasn't alone anymore. He was giving me the exact words of wisdom or courage or that pep talk you need from a best friend at that point. And I could get whatever I needed, whatever help I needed at that time. He was giving it to me through the Vachanamrit. So I feel like that's been one means by which I've never let the physical distance become something that distanced me from Pramukh Swami Maharaj. पर दुख भंजन हारी कदी नहीं भूलिए स्वामी मारो जीवन गुरु चरणे कुर्बान मारे जीवन दोरी तुझ संगात पर दुख भंजन हारी कदी नहीं भूलिए स्वामी मारो जीवन गुरु चरणे कुर्बान मारे जीवन दोरी तुझ संगात જીવનમાં દરેક પગલું લેતા લેતા સ્વામીની જીવન ભાવના યાદ આવે છે. These cherished memories, full of bhakti, give bliss and act as a daily reminder of Pramukh Swami Maharaj's constant love and support. સ્વામી સર્વ ક્રિયામાં સાથે જ છે. 1988માં પ્રમુખ સ્વામી મહારાજ મારા ભાઈને ઘર સેન્ટ હોસે કેલિફોર્નિયામાં આવ્યા. હું પણ ત્યાં હતી. સ્વામીશ્રી બપોરનું ભોજન અને આરામ કરવાના હતા. સ્વામીશ્રી આવ્યા ત્યારે હું એમના દર્શન કરતી હતી. ત્યારે મને મનમાં વિચાર આવ્યો કે સ્વામી મારે ઘરે ક્યારે આવશો? પણ હું તો બહુ નાના ટાઉનમાં રહું છું અને તમારે ત્યાં સુધી આવવાનું ના હોય. પછી 10 દિવસમાં જ સ્વામીશ્રી મિડલેન્ડ પધાર્યા અને મારો સંકલ્પ પૂરો કર્યો. સ્વામીશ્રી મારે ઘેર સવારે બ્રેકફાસ્ટ કરવા આવ્યા ત્યારે બાપુજીને ફોન જોઈન કરીને આપ્યો મારા હસબન્ડે અને સ્વામીશ્રીએ બાપુજીને કહ્યું કે અમે તો દીકરીને ઘરે આવ્યા છે. તો મને એ બહુ સ્પર્શી ગયું. પછી સ્વામીશ્રી 2000ની સાલમાં પાછા આવ્યા. સ્વામીશ્રીએ કહ્યું કે મારે મિડલેન્ડ જવું છે. તો કેસી કાકા કે સ્વામી તમારી આટલી નાજુક હેલ્થ છે ત્યાં સુધી તમારાથી ના જવાય. તો સ્વામીશ્રી કે આપણે ઠાકોરભાઈની દીકરી માટે મિડલેન્ડ જવું પડે. પછી જ્યારે સ્વામીશ્રી આવ્યા સ્વામીશ્રીએ એ પણ નોટિસ કર્યું કે બહેનોએ બહુ સેવા કરી છે અને બહેનોની સેવા વખાણી એમણે. એટલામાં મને કેસી કાકા મળ્યા અને એમણે મને કહ્યું કે સ્વામીશ્રી અહીંયા આવતા પહેલાં મને કહ્યું હતું કે અમે ઠાકોરભાઈની દીકરી માટે મારે મિડલેન્ડ આવવું છે. હું તો આ સાંભળીને એકદમ સ્પીચલેસ થઈ ગઈ. પછી થોડી વાર પછી મને વિચાર આવ્યો એમને આટલી બધી હેલ્થની તકલીફ પ્લસ આટલું બધું વિચરણ પણ સ્વામીશ્રી મારો કાગળ ભૂલ્યા નહોતા અને એમણે ત્યાં આવીને બધા પ્રશ્નોનો હલ કર્યો. આપણે ઘણીવાર બોલતા હોય છે કે ઓ સ્વામી અમેરિકા છે, સ્વામી સારંગપુર છે, સ્વામી અહીંયા છે, સ્વામી આટલા દૂર છે. પણ મને કાયમ અનુભવ થાય છે કે સ્વામીશ્રી એક સંકલ્પ માત્ર જ દૂર છે. August 2nd, 2014 in Gandhinagar, India. So the night before, me and my whole family, we had spent
night making like chuddies and balls for Swami Bapa. So it was so hot, but Bapa had come to give us darshan that day. So it felt really nice that, Bapa had, in the heat, Bapa had come to give us darshan. And so my dad had given the chuddies to Bapa to make them prasadi. And then we came home, and then the next day we were watching Guru Hari Darshan. So we saw Bapa making our chuddies, prasadi, and our balls, like he was throwing them and like playing with them. And at that time, it was like time stopped. After I saw, how Bapa did that, it reminded me of like prasangs with other balaks and balikas with Bapa. And I had never imagined that there would be a prasang with me in it, like a smruti for me to remember, like every time, like maybe I see a ball, or it's like, oh wait, that was that ball. There was a ball just like that Bapa had played with. And so it just makes me feel so good and something that I never felt before. 24/8/80 સ્વામી બાપા હ્યુસ્ટનથી ડલાસ આવ્યા અને અમારા કેરોલ્ટનવાળા ઘરમાં 5 દિવસનો ઉતારો હતો. બીજે દિવસે રક્ષાબંધન હતી અને રક્ષાબંધનમાં સવારે પૂજા કરી અને બધાને રાખડી બાંધી અને પછી રક્ષાબંધનની સભા કરી અને પછી સાંજના 5 વાગે નગર યાત્રા કાઢી હતી. ટ્રક હતી, એમાં સંતોને બેસવા માટે સારી વ્યવસ્થા કરી હતી. એમાં સંતો બધા બેઠા હતા અને ત્યાં ભજન કીર્તનો કરતા હતા. પાછળ ગાડી હતી, આ સ્વામી બાપા અંદર બેઠા હતા અને એ લોકો ચાલતા હતા અને પછી એની પાછળ પાછા થોડા ભાઈઓ હતા અને ભાઈઓની પાછળ અમે લેડીઝો અને છોકરીઓ બધી કળશ લઈને ત્યાં ચાલતા હતા અને ભજનો ગાતા હતા. પછી એમ ગાડી અડધે સુધી ગઈ અને ગાડી છે ને બંધ પડી ગઈ. એટલે પછી ભૂપેન્દ્ર અંકલ સ્વામી બાપાને કહે છે કે બાપા ગાડી તો બંધ પડી ગઈ, તો કે ચાલુ રાખો, વાંધો નહીં. પછી બધા હરિભક્તોએ છે ને પાછળથી ધક્કા મારવા માંડ્યા. એટલે ધક્કા મારીને છેક ચર્ચ સુધી લઈ ગયા. સ્વામી બાપા ગાડીમાં બેઠા હતા. 105 ડિગ્રી તાપ હતો અને એ ગરમી એટલી બધી હતી, પણ એ સ્વામી બાપા એટલા શાંતિથી બેઠા હતા કે એ મૂર્તિ હજુ મને બહુ યાદ આવે છે. કારણ કે એમના મુખારવિંદ ઉપર જરાય અણગમો કે કશું, એમને ક્રોધ કે કશું દેખાતું નહોતું. એકદમ નિર્માનીપણે અહમ શૂન્યતાથી એ ભીડો સહન કરતા હતા. એ મને હજુ હજારો માઇલ દૂર છીએ અને અમને કશું બી થાય ત્યારે એ મૂર્તિ મને એકદમ જ યાદ આવી જાય છે. ત્યારે મને બહુ જ બળ મળે છે. સ્વામી બાપાની એટલે રુચિ હતી કે અહીંયા ગામો ગામ બધે બહાર જઈ અને સત્સંગ કરવાનો. એટલે અમે સત્સંગ કરવા બહારગામ જતા હતા. ડ્રાઇવિંગ કરીને પછી અમે જઈએ તો તાપે લાગે અને શું અમને થાક બી લાગે, પણ સ્વામી બાપાને આ ભીડો ભક્તિ બધી જોઈતી અમે આ નગર યાત્રામાં. અને સ્વામી બાપાએ પણ ઘણું બધું વિચરણ કર્યું છે અને આપણને એમ જ થાય કે આપણી જોડે જ છે સ્વામી બાપા. એનાથી અમે આ બધી વિચરણ ને બધું જે અત્યારે સેવા કરું છું તે પણ મારા એના બળથી જ હું કરું છું. અને સમજાઈ ગયું છે કે એમણે ભીડો વેઠ્યો તો પછી આપણે કેમ ના વેઠી શકીએ. સ્વામી બાપા 1974 ઓગસ્ટમાં પહેલી વખત ગુરુ તરીકે અમેરિકા ખાતે પધાર્યા અને પહેલાં ન્યુયોર્કમાં હતા અને ત્યાં આગળ આપણું ફ્લશિંગમાં મંદિર હતું, ત્યાં બાપાનો ઉતારો હતો અને એમને આવ્યા 3 દિવસ જ થયા હતા. અને પછી એમને એક ભાઈ સાથે મારા પપ્પાજીએ અમારા બધાનું એડ્રેસ આપ્યું હતું કે દીકરીને જમાઈ બધા રહે છે મોન્ટવિલ ન્યૂજર્સીમાં. હવે મોન્ટવિલ ન્યૂજર્સી તો ફ્લશિંગથી 1 થી 1.25 કલાકનો રસ્તો વન વે, અને એમાં બાપા 3 જ દિવસથી આવ્યા હતા. છતાં બાપા કહે કે ચાલો આપણે ફોન કરીએ કનુભાઈ અમીનને. એમણે ફોન કર્યો અને અમે તો રાહ જોઈને બેઠા હતા. અને પછીથી બાપા આવ્યા, પણ ત્યાં સુધીમાં અંધારું થઈ ગયું. તો અંધારામાં અમારું જે ગામ હતું એમાં વન રેસિડેન્શિયલ એરિયા હતો આખો. અને અંધારું લાગે એટલે પેલા ડ્રાઈવર ગભરાઈ ગયા અને કે બાપા હવે આપણે ઘરે જતા રહીએ પાછા. તો બાપા કે ના ના, હું બતાવું એ પ્રમાણે તમે ડ્રાઈવ કરો.
અને ડાબા જમણી નીચે ઉપર બધી રીતે કરી અને મારા ઘરે બાપા લઈ આવ્યા. અને પછીથી તો એટલી બધી આનંદથી બાપાએ તો વાત કરી જાણે જરાય થાકેલા ના હોય એવી રીતના. અને એ ઉપરથી મને શીખવા મળ્યું કે કોઈ પણ જગ્યાએ ગીવઅપ નહીં કરવાનું, હંમેશા પૂરેપૂરું એમાં આપણો પુરુષાર્થ કરવાનો. ત્યાં જાહેર સભા ગોઠવી હતી ન્યૂજર્સીમાં, તો ત્યાં ગયા તો તે વખતે પૂરણપોળી અને બીજા બધા ઘણા વસ્તુઓ હતી, તો બાપાના થાળમાં બધું મૂકેલું હતું. અને પછી બાપાને તો અંતર્યામી એટલે એમને ખબર કે મને વધારેમાં વધારે પૂરણપોળી ભાવે છે. તો પૂરણપોળી મારા વરને કનુભાઈ અમીનને આપી અને કહ્યું કે તમે ઘેર બધાને પ્રસાદમાં આપજો. અને એટલી બધી હું રાજી થઈ ગઈ કે આ હોદ્દા ઉપર છે અને મને આવી રીતના યાદ કરી અને પ્રસાદ મોકલે છે. બીજો ગુણ હતો બાપાનો કે નામ દઈને બધાને બોલાવતા હતા, નાના મોટાને બધાને પ્રેમથી બોલાવતા હતા. તો મેં મારી નિત્ય પૂજામાં બાપાને તે દિવસે પ્રાર્થના કરી કે બાપા મારે આવી રીતના બધા બહેનોનું નામ અને એમના કુટુંબનું નામ યાદ રાખવું છે કે જેથી હું એમને જ્યારે મળું ત્યારે એમની સાથે અંતરથી વાત કરી શકું કે એમનું કુટુંબ કેમ છે, શું છે. તો એ મને બીજો ગુણ સ્પર્શી ગયો. I used to pray in my puja, and the day came when he came, September 5th. He came to San Antonio and he stayed at our home. I mean, that was the biggest opportunity we ever had in our whole life, and up to today we still treasure that. In 2007, Bapa had done pratishtha of our small centers in our region in Houston, and we were there for 2 weeks while Bapa was there. And then Bapa told that the San Antonio Murtis, we should take it to Dilip Bhai's house and keep it there until the mandir is ready. We were so fortunate. 3.5 years we had that seva. All the Murtis that are standing now, that are in the mandir now. In 2013, we had the opportunity to go to Panama. In Panama, they had not started full swing satsang yet. So when we went there for the first time, we stayed there for about 12 days, and every 2 or 3 times in that week we had sabha, and Mahilas would come and Sanyukta, everybody used to get together, we used to do sabha. After 2 years we went again. We made it a regular visits were annually we used to go. And we also took Hare Krishna Maharaj to do Padramni to everybody. Everybody was so excited. And you can imagine the joy I felt. That's when you remember Bapa's motto, in the joy of others lies our own. I personally feel Bapa is with me 24 hours a day. He's always holding my hand and guiding me through my spiritual life and my worldly life. પ્રમુખ સ્વામી મહારાજે જીવનના દરેક સમયમાં સૌનો સાથ આપ્યો છે. He was there for others even when they didn't realize it. He gave hope and strength in times of sadness and hardship. He ignored his illnesses and consoled others' worries. He provided guidance at difficult crossroads of life. He celebrated with others in their successes and joys. Even though physically away, he was always available during all the ups and downs in the lives of the women devotees as well, whether through a prayer from the heart or a simple letter. His virtuous life, genuine care, and divine words of wisdom equally inspired and enlightened women of the Southwest region. Pramukh Swami Maharaj was always there, never far.
छोजी अमारू जीवन प्रमुख स्वामी छोजी अमारू जीवन छोजी अमारू जीवन प्रमुख स्वामी छोजी अमारू जीवन साधुता विलसे करुणानि तेरे साधुता विलसे करुणानि तेरे वरसावे अमृतधन प्रमुख स्वामी छोजी अमारू जीवन छोजी अमारू जीवन प्रमुख स्वामी छोजी अमारू जीवन अगणित जीवों ने ब्रह्मरूप करता अगणित जीवों ने ब्रह्मरूप करता भक्ति प्राण जीवन प्रमुख स्वामी छोजी अमारू जीवन छोजी अमारू जीवन प्रमुख स्वामी छोजी अमारू जीवन छोजी अमारू जीवन प्रमुख स्वामी छोजी अमारू जीवन प्रमुख स्वामी छोजी अमारू जीवन प्रमुख स्वामी छोजी अमारू जीवन I will always be with you.